huvi tunnevad ja siis see on minu võtmevõtmes omatahuline raamat, kus siis sellises kroonikava vormis saab ülevaade antud ühe ja teise kangelase piltidest. Kuule, kas sa mikrofoni ei taha kasutada? Ma ei teaks. Laua peal? Ja. Istu maa, sul ma parem teiega rääkida. Siin ma tõuks, kui te võtate alt üles. Üks. Veel kord tere õhtust. Võib-olla ma räägiks, tähendab, kui paljud tunnevad sellist nime nagu Oskar Ruut. On see varem nagu kokku puutunud? Võib-olla selle teise ilmasõja kuulsamad vähepealiku Alfons Rebast teevad võib-olla inimesed on kuulnud vähemasti. Kas nüüd seda, et ta selle rüütilisti sai ja või mis täpselt tema see panus on, seda teavad vähesemad ajaloolased või sõjaoluuurised, siis kui esimese sarjana sai tehtud, siis suured album-tüüpi raamatud, peaaegu selline žanri nimi vist on Comfortable Book suurusega raamatud rüütiliste kavaleridest, 4 rüütiliste kavalerisest, Alfons Rebasest, Riipalust, Maitlast ja Harald Nugiseksist, siis nüüd on formaat väiksem, aga täiesti põhjusega, et selles mõttes, et peab jätma rüütiliste kavaleridele väike nõksa sisse, et muidu kui kõik ühevõrdsed on, siis ei ole piisavalt suurt vahet, sellepärast Eesti rüütilist on legendaarne aumärk teisest ilmasõjast ja kui eestlasi on 4 tükki sellise väikse rahvaarvu kohta, siis on see kõva sõna. Tõsi küll, mõnedes meenutustes on öeldud, et isegi sõja viimastel kuudel oli ette pandud veel eestlasi kõrgetele saksa aumärkidele, aga sõja lõpu sellises virvarris jäid need esitised kas siis esitamata või siis sealt ei jõudnud neid käsitleda, nii et jah, et siis täna räägime siis Oskar Ruudust ja mõnes mõttes on põhjus sama, et kui eelpool nimetatud, et ta on pälvinud kõrge sõjalise tunnustuse, ta sai sellise aumärgi nagu maavägede auleht või õigene märgina on siis ta maavägede aulehe pannal. Kohmakas nimi pisut, ta on ilmselt kohmakas nii saksa keeles kui ka eesti keeles, aga nii ta on. Ja ütleme nii, et kui me tahame võib-olla iseloomusta, enne kui ma hakkan võib-olla asju kirjeldama, võib-olla siis sellest märgist veel nii palju, et mis ta positsioon on nende märkide hierarhias. Ma toon võib-olla sellise näite, et võib-olla teate Remi Schriinenit, kes sai rüütilisti Sinemägedes, kes siis üksinda ilma sihturita, kes kõik tema selle kahurimeeskonnas on kõik välja langenud, siis ta sihtis läbi kahuritoru otse vaenlase tanke ja tegi neist, ma ei tea, 7 vist pani põlema. Ja ta esitati ka maavägede aulehele. Esites tehti sellele, aga tõmmati maha ja kirjutati asemele rüütelist. Et sellist asja juhtub küll ja küll, et kus pannakse ühele märgile ette, aga saab hoopis teise, eks ole, ja on ka vastupidisi, et mõni mees, kes on pandud rüütelistile, saab hoopis selle, nii et ja muidugi see maavägede aulehel on veel selline asi, kui te raamatut ei ole näinud, seal on pilt ka sees, eks ole, siis ta ilmselt on oma kerge kaalumised, puht sellised mõned, ma ei tea, grammid, kus ta on sellisest plekist välja löödud märk, mida kantakse raudlisti, teise klassi raudlisti paelal ja tema hinna vahe on kolossaalne, et võib-olla kõige
peaaegu kulla kaaluga, et noh, otseses mõttes, mul isegi kallim, ma ei oska tea, mis see kulla hind on. Nii et jah, et selles mõttes on see huvitav. Et kui, okei, ma räägin siis nagu võib-olla selle märgi loo ära, siis lähme võib-olla sellise mehe juurde. Et kui selle märgi ajalugu on võib-olla selline, et juba üsna sõja alguses hakati maavägede sellises infopülletanis nagu auleht ära märkima välja paistnud sõdurit. Just kui sellega ei kaasne midagi muud kui ainult paber, ütleme nii, nagu tunnistus selle kohta ja trükkimine siis selle nagu pülletanis. Aga 44. aasta alguses, jaanuarikuus, otsustati, et on vaja selle ka nagu selline kantav märk teha ja siis mõeldi selline asi välja. Ja on olemas isegi selliseid mehi, kellel on põhimõtteliselt nagu suur Saksamaa plekipood on nii uhke, et on nii rüütelist, on see maavägede auleht või saksalist kullas ja mida veel, eks ole. Et selles mõttes nende märkide puudust ei ole ja selliseid mehi, kes veel sealt sõjast selliste märkidega välja tulevad, sest noh, mis on sõjas kõige tähtsam? Sõjas on kõige tähtsam elusalt välja tulla, eks ole. Ja kui sul need märgid ka küljes on, seda tore on, eks ole. Ja eks ole selline asi ka ju on, et ega siis mehed neid märke endal ise ei riputa külge ega kaela ega kuskile. Ja kindlasti on sadu või tuhandeid mehi, kes oleks kindlasti kõrgemaid aumärke saanud, aga kas ei saanud üldse või sai väiksemad või said enda surma, või keegi ei näinud või 1000 põhjust, nii et mitte mingil juhul ei saa nagu alahinnata nagu teisi märke, aga midagi ei ole teha, märkida on, et sa sellega nagu mõnevõrra astud nagu teatud klubisse. No, keegi ütleks võib-olla ordusse, aga tegelikult ei rüütelist ega teised saksa aumärgid ei ole selles mõttes ordinid, nad ei ole ordumärgid. Põhimõtteliselt nad on lihtsalt sõjalised teenetemärgid või aumärgid. Nii et kui näiteks eesti keeles on selline tore termin nagu kavaler, mis on näiteks vabadusristi kavaler või raudristi kavaler ja rüütilisti kavaler, siis seda tuleb pidada nagu sellise romantiliseks väljenduseks, kuna ta siis nagu chevalier või see kavaler tuleb ju nagu on rüütel, eks ole, aga rüütlid on ikkagi ordudes, ütleme nii, ja sellepärast ja siis peab olema see ordugis annab neid ordineid välja, ordumärke, eks ole, aga ta on, ma ise ei ole üldse selle vastu, et see eesti keeles ta kõlab natuke teistmoodi kui võib-olla teistes keeltes, aga siis ongi ordenid või sellised kõrgemad aumärgid. Nii et jah, võib-olla siit mul tuli meelde see asi, et kui siin juba rüütelistidest juttu on, siis käesoleva seisuga on siis elus üks rüütelisti kavaler, et see põhimõtteliselt, kui tema siis ukse kinni tõmbab ehk läheb parematele jahimaadele, siis on kõik läinud. Põhimõtteliselt viimane mees, 104-aastane Hugo Broch, Luftwaffe õhuäss, üks noorimaid mehi seal ja veebruaris läks eelviimane, aasta alguses oli 2 meest, üks jalaväe, siis ta oli leitnant ja nüüd see Hugo on elus. Ta saatis kunagi mulle autogrammi, nii et sellest on, ma arvan, ta oli noor siis mingi 80 võib-olla, et kui ta mulle selle saatis, nii et mul on tema vana kiri. Nii et jah. Aga tulles tagasi siis jah, selle märgi juurde veel, et raamatus on need saajad, ütleme, palju neid välja antud, seda saate lugeda, aga on ka võrdlus, ütleme, et palju neid siis relva-SS väljadele annetati. Ja võib-olla kõige huvitavam on muidugi, et kui palju välismaalast, ehk siis relva-SS vägedes teeninud mitte sakslastele.
ja seal teevad puhta puugi loomulikult lätlased, sest põhimõtteliselt sõja lõpul oli osad Läti territooriumist ju veel, kuna oma see armeegrupp oli nagu seda, ma ei tea, kas lätlased tegid sellise oma ortotiivse mingi valitsuse, et või mitte, loogiline on, oli seal, aga jah, et nii, et lätlastel õnnestus saada nii rüütelisti kui kõiki märke kordades rohkem. Ja no võib-olla siit praegu ongi nii palju märkida, siis te saate lugeda seda ja vaadata neid kõike märke puudutavad selles raamatus. Nagu ikka ma teen sellise väikse ülevaate, aga nüüd ma räägiks sellest Oskar Ruudust endast pisut või tema pikkuse eluloo ülevaate ma annaks. 24. aprillil sel aastal oleks täitunud, sai veel tähistada, ütleme nii, tema 110. sünniaastapäeva ja ta on pärit siis, sündinud siis Valgas, raudteelase perekonnas, nagu tavaliselt kõik Valgas sündinud on. Mille pärast ma seda ütlen, sest teadupärast Valgast on pärit Alfons Rebane, ta on seal sündinud ja tema isa oli seal raudteetööl ja kui Robert Rebane võttis oma pere ja kolis Narva nii-öelda jaamaülemaks, siis pidi kogu pere kaasa minema ja seal siis sai perekond Alfonsist ka nagu Narva elanik, aga pärit on ta siis jah sealt sellisest kuulsust linnast nagu Valga ja mis selline vahet on, Rebane oli 1998, neil on siis 8 aastat vahet ja eks sealt oli teisigi ägedad mehi. See Oskar Ruut sündis siis, tema sünninimi ei olnud üldse ka Ruut, vaid oli Rosenstock. Just, Rosenstock. Aitäh. Rosenstock, just. Ja tal oli siis, ütleme, et ta oli pesavana, enne teda olid sündinud siis 2 õde ja 2 venda. Ja kui ta oli siis 2-aastane, siis kahjuks lahkus siit ilmast ta isa, nii et pere pidi siis, ema pidi siis hoolitsema, et lapsed saaksid siis söönuks ja kaetud ja nii edasi, aga vanemad lapsed olid vist piisavalt juba suured, et aitasid ka kaasa. Ja ega kui koolis ta käis siis Valga koolides, alguse algkoolis ja hiljem siis gümnaasiumi, kohalikus gümnaasiumis. Ja Assoor raamatus on toodud pilt gümnaasiumi lõpumärk ja ma kangesti tahtsin seda sinna raamatusse panna, aga kus sa sellise võtad? No loomulikult on abiks Eesti, maailma suurima koolimärkide kollektsiooni omanik. Kes teab teda? Tõnu Lauk, maailma suurima koolimärkide kollektsiooni omanik. Ja oligi nii, et sain tavalt selle märgi, pilistasin maha ja nüüd ta seal on, eks ole. Nii et ja kui ma nüüd, mul on selline mõte ka alati raamatutel, et ma nagu katsun panna neid kangelasi nagu selles mõttes rahva sekka, et ma toon kõik tema klassikaaslased või ülikoolikaaslased nimed kaasa. Et näidata, et see või teine Sandar ei ole nii-öelda üksinda elab siin maailmas, vaid ta on ka klassivennad ja klassiõed ja et ta on nii-öelda lahe vend. Ja meie Oskariga on veel see asi, et ta oli kõva spordimees. Koolis tal nii väga hästi ei läinud, seal oli nii-öelda põhihinne oli 3 ja kõige paremad hinded olid tal ikkagi laulmises ja võimlemises, nagu ikka poistel. Aga jah, et oli selle võrkpalli ja korvpalli, mis ta siis oli, see noorte meeste kristliku ühingu võistkond seal Valgas ja tegid tuule alla nii mõnelgi Tallinna või Narva võistkonnale.
ja ilmselt sealt on pärit ka selline meeskonna mängija roll, et ta nagu ei, seal nagu isoleeri võib-olla nii väga, eks ole, ja siin mõnede mängude, seda käigud või tulemused on toodud ka siin nagu näidisena ka omaaegsetest ajalehtedest, et nagu teate, raamatud on ju sellised pusletüüpi, eks ole, et mõnikord juba tüütu lugeda vanadest ajalehtedest, eks ole, mingid spordiülevaateid, aga see annab jälle selle, et seal kambas on need mehed ja kellega siis sai mängitud ja mõnega isegi hiljem Leegionis olla koos. Ta oma klassist, Dmitri Amos näiteks on võib-olla tuntum nimi, kes oli ka ohvitser ja kellega ta siis hiljem Leegionis tegusid tegid. Aga siis pärast kooli kohe sõjaväkke, ega nii-öelda ajateenistusest läks siis sõjateenistuse aspirandikursustele ja mis ta seal, kas oligi poolt aastat või võib-olla kõik 6 kuud ta teenis seal ja eks said siis igasugust nii-öelda latti, mida on vaja ühel sõduril selleks, et nagu ütlesin enne elusalt välja tulla, ja samal ajal jalavärijale lõpetas ja loomulikult oli seal omamoodi spordimängud ja laskmine ja sellised. Nii kui ta siis aspirantide kursuse lõpetas, siis ta ülendati lipnikuks, nii et siis tuli leida endale nagu Eesti Vabariigis tavaliselt oli neid, lipnik oli, ma ei taha öelda nüüd kõik kohad täis, aga need vakantse ei olnud sõjaväes, nii et siis ta sai kuidagi tööde raudtee süsteemi ja oli siis sellisel nagu seda riiki leival ja seda kuni põhimõtteliselt nagu juunipöördeni ja isegi saab nagu edasi, aga ta vahepeal püüdis saada sisse ka, õigemini ta astuski Tartu Ülikooli ja jõudis see vist olla paar kuud, kui ta pidi ülikooli pooleli jätma, kui ta lihtsalt ei olnud vahend. Ma kardan, et võib-olla siis, et ta ei saanud kindlasti, ei olnud ta nii palju raha ja samal ajal ilmselt töö kõrvalt õppida ka ei saanud, nii et õigusteaduskonnast ta astus enda, ta mitte ei vihatud välja, aga palus võib-olla, et järgmine aasta siis jätkata. Üldse ma uurisin tema seda ülikooli käimist on selles mõttes huvitav, et kuidas mälestused ja dokumendid räägivad nagu erinevad keelt, sest tema eluarmastus Elvi kirjutab oma mälestused, et ta lõpetas nagu esimesele sõjasuve akul seal mais 41 Tartu Ülikooli. Ma püüdsin leida, ütleme, et Eesti Vabariigis oli tavaliselt nii, et kui ülikooli keegi lõpetab, siis tal oli nimekiri trükida ajalehes ära, kes on ära lõpetanud, aga ilmselt siis Nõukogude ajaleht ei pidanud seda vajalikuks, et oma neid lõpetajaid alati, nii et, aga tema väitis, et mais 41 lõpetas, aga samal ajal dokumendid ütlevad, et ta sõja algas 42. aastal püüdis uuesti nagu õpinguid jätkata sellest, et ma tahtsin peaaegu öelda, et Saksa armee soosis oma haridust. No nii, see selleks. Igatahes üks huvitav asi, mida tasub teil ka võib-olla lugeda, on tema teenistuskiri, et selles mõttes on see tore dokument, see on siis nii-öelda sellises kuivas dokumendi keeles antud tema teenistus ja antud iseloomustus. Ja nagu me teame, siis ohvitseride toimikutes on sellised nagu pitseeritud või kinnised ümbrikud, mida siis tehakse, ütleme, et antakse iseloomustus või atestatsioon mehe nii-öelda väärtustele, ütleme, et siis kas on siis sobilik juhtima väeüksust või milline iseloom on, veab mehed nii-öelda rünnakule või seda ja teine, kas on otsustusvõimeline või ei ole ja nii edasi. Ja temal olid, enamus olid hääd
seal vist oli see algatusvõime vist oli natukene rahuldav, aga muidu üldiselt kõik olid hääd, nagu tol ajal hea kirjutati. Nii et selle, noh, ütleme sellise kirjelduse järgi nagu ohvitseriks loodud. Nüüd seal raudteel ta siis töötas nagu siis, noh, ma kujutan ette, et raudtee võib-olla ei ole just kõige ihaldusväärne töökoht, aga noh, palka sai riigi palka. Aga huvitav kombel selle samusel 40. aastal astus sellisesse organisatsiooni nagu Kaitseliit. Noh, tundub, et noh, mis imelik asi see nüüd on, mis ta Kaitseliit on. No väga lihtne, seal sai sporti teha ja oligi Tallinna maleva, mis oli, see oli maleva mingi raudteepataljon või midagi taolist, selle võrkpalli või korvpalli nii-öelda mansa liige, nii et selline. Ja nüüd, kui siis algas Saksa sõjakäik, idasõjakäik, ehk siis Saksa-Vene sõda, siis noh, loomulikult eestlastel või üldse Balti rahvastel oli siis, noh, otsid ja suure õhinaga, et nüüd sakslased tulevad, aga pala nad ei tulnud ega tulnud. No, ja loomulikult said siis punased siin toime panna kohutavaid kuritegusid nii tsiviil kui ka elanikkonna vastu küüditamised ja mõrvad olid justkui igapäevased asjad. Pluss siis loomulikult, kui sõda algas, siis ka mobilisatsioon. Oskar oskas muidugi sellest nii-öelda kõrvale hoida ja teda varjata, aga niipea kui siis Saksa vahel juba olid nii-öelda Eestimaal, tulid mehed nii-öelda katsusid relva langida ja moodustasid selliseid võistlusüksusi. Ja osalekida siis esimesena siin Tallinna vabastamislahingut nagu Tondi lahingus. No, arvata võib, et seda Tondi kanti ta tundis ilmselt väga hästi, sest ilmselt oli seal ka, kuna ta seal oli sõjakoolis ju, Tondi sõjakoolis ju õppinud, nii et ja mine tea, ütleme, et kuna selle lahingu enda nagu sellist täpselt kirjeldust ei ole jõuda, siis võib-olla nende samade kasamoohoonete okupeerinud Vene sõduritega võib-olla madistasid, kellega siis veel, eks ole, kellel seal relvad said olla. Aga nüüd edasi oli ta mõnda aega siis siin Tallinnas nagu teenistuses ja nagu omakaitses. Aga siis sakslased hakkasid moodustama siis selliseid kaitsepataljone, et keda siis saata idarindele. Ja 29. sellise kaitsepataljoni ridades astus siis ka Oskar Ruut nii-öelda sõjamehe teele ja peaaegu sirgjooneliselt kohe nii-öelda Leningradi alla. No tavaliselt, kui öeldakse Leningradi alla, siis ta tähendab, et no ma tea, kilomeetrit 100 või kaugel. Tema oli 27 või 25 kilomeetri kaugusel Leningradist. Nende, ütleme, päris Soome lahe ääres, nii et selles mõttes, kui tõmmata siis sellise sirkliga 27 kilomeetrit Leningrad, siis saad, noh, muidugi kaardi peal on, raamatus on kaart ka näidatud, kus ta on. Aga nagu te teate, siis see, kui Saksa väed jõudsid siis nagu Soome laheni, siis tegelikult jäi selja taha ja Oranienburgi kott, nii et sealt nad ei viitsinud sellega sakslased tegeleda ja see jäi põhimõtteliselt kogu sõja ajaks jäi või noh, sinnamaani, kui siis Venest hakkas 44. aastal uuesti liigutama ennast see kandis. Aga jah, et siis jäi sinna siis positsioonide ja loomulikult, kui ta oli siis nii-öelda see Trinne seal, noh, ütleme loomulikult üksteist kostitati vist, noh, kuulide ja mürskudega, aga põhimõtteliselt oli suhteliselt rinne püsis paigal ja oli aega nagu kirjutada ja ta pidas siis kirjavahetuse Elviga, kellega ta oli siis, Elvi Pahk oli ta nimi, neiupõlve nimi ja ta pidas siis kirjavahetust. Ja nüüd selles mõttes on võib-olla selle raamatu eripära, ei ole kunagi sellist nagu saanud teha, et nüüd on ka
ütleme, säilinud tema kirjad oma pruudile. Ja siis on nagu võib-olla tore vaadata, et samal päeval, kui ta peab, ütleme, et võib-olla mingid või tema üksus peab kuskil ägedaid lahingut, kirjutab ta siis sellise, noh, kus öelda nüüd sellise malbe kirja oma pruudile, eks ole, kus siis, et see on võib-olla selline huvitav võib-olla kontrast ja ta väga harva räägib, mis siis nagu sõjaväljal või mis sündmusi, et võib-olla paari korral seda nagu mainib ja jääb nagu, ütleme nii, et sõjasündmustest ta ei peatu. Aga kui nüüd tuleb siis Eesti Leegioni asutamine, no kõik teavad, et Leegion asutati just kui Tallinna vabastamise esimesel aastapäeval, hüüdis siis kindralkomissar Liksmann Vabaduse väljakul siis välja, et on antud luba Eesti Leegioni asutamiseks. Et siis eestlased mõtlesid, et nüüd tuleb nende oma väekoondis ja sinna paremad relvad ja kõike puha. Ja eks see põhimõtteliselt ju nii ka juhtus, aga sinna muidugi mehi valiti. Ja üks selliseid mõõdupuid oli loomulikult pikkus, mis oli seal, ma ei tea, meeter 70, midagi 5 võib-olla midagi. Aga meie Oskar oli siis meeter 80, nii et ta pisut ületas seda. Nii et spordipoiss, sihvakas ja nii edasi. Ja loomulikult siis astus Eesti Leegioni. Kõigepealt muidugi saadeti heidelaagrisse, kus siis toimus selline väljaõpe. Ta sattus siis Eesti Leegioni esimese pataljoni, millest siis, kes andis esimesena vande, kes esimesena saadeti rindele ja Ukrainasse teadupärast ja allutati 5. soomusgrenaderidiviisile Viiking ja sai endale nimeks Narva pataljon. Nii et sellest esimesest pataljonist, Eesti Leegioni esimesest pataljonist sai see Narva pataljon ja me võime alati öelda sinna ettesõna legendaarne Narva pataljon. Midagi ei ole teha, et paratamatult, et nende kaotusi olid suured, aga samal ajal on selline termin ka nende kohta nagu Narva vaim. Ja ma arvan, et teil juba tasuks võib-olla kõik saavad, ma ei ole ise küll ammu kuulnud, aga Lembitu Lauris sellest sõduritunnis annavad Narva pataljoni poisid seal intervjuud. Isegi nagu räägivad nad võib-olla läbisõgi ja nad õhinad räägivad sellest Narva pataljoni vaimust, et milline see oli. Ja nendes vägedes ei olnud ka sellist, ma mõtlen just relvaastes vägedes, ei olnud sellist nagu traditsioonidega Saksa armees, et kindralid ja suured ülemused ei tee alluvatega mitte mingisugust asja ja seal oli pigem kamraadikust reamehest kindraliteni ja kindlasti teate, milline karistus järgnes, kui Herbert Gillet, kindral sünnipäeva tordi sõid pataljon Narva poisid ära, panid pihta alguses ja sõid ära ja mis nad siis tegid? No muidugi Gillet ütles selle peale, et õigesse kohta läks midagi sellist, et see pealehakkamine meeldis, kuigi kindral jäi tort söömata, aga ma arvan, et poistele see tõstis nende võitlusvaimu. Aga nüüd, kui me räägime siis rudust edasi, selles Ukrainas ta ei saagi kaua olla, ta saadeti kohe Paat Töltsi Junkerkooli ehk siis Junkerschule Tölts, mis on, kui teate, siis Tölts on joodi kuurort Müncheni lähedal mägedes ja seal oli siis supermoodsad kasarmud, kus siis sai nii sõjalistele väljaõpetajale kui ka harrastada kõiksugust sporte. Ma olen näinud nende ujulaid, nende võimlemissaale, nende boksisaale, kõik oli viimase peale, lust mägedes sai veel suusatada ja ratsutada ja
ühte asja, mida siis Ruut oma kirjas mainib, on näiteks, et Berliinist tuli mingi professor kohale, kes õpetas saksa muusikaajalugu, tegi selgeks, kes on Mozart ja kes on Beethoven. Nii et see hariduse hulk, et ei olnud ainult sellist propagandistlikku udujuttu, vaid oli nagu asja ka. Nii et meestel päevad olid täis tegemisi. Pluss veel siis käimised lähilinnades, Münchenis ja Austrias võib-olla see nii edasi. Nii et Töötsi kool oli kuidas öelda, tõeline selline ohvitseride sepikoda. Ja see kursus oli teine Germaani kursus. See tähendab seda, et see oli siis nagu mitte sakslased, lisaks eestlastele, Eesti ohvitserikandidaatidele või olid seal ka hollandlased ja kes seal veel olid, taanlased võib-olla või. Et see oli tõesti selline rahvusvaheline kamp ja muide kooli juhatajaks või selle kursuse juhatajaks oli Fritz Klingenberg, teadupärast Belgradi vallutaja, kui teate, kes oma 10 mootorratturiga kihutasid Belgradi ringi, tegid palju kära ja jugoslaavlased tõstsid käed püsti. Ja loomulikult sai siis selle linna vallutamise eest rüütelisti. Nii et kui selline väike kõrvaprigi teha. Siis, kui siis toimus eksamid, kooli lõpueksamid, milleks tavaliselt oli selline taktikalise ülesande lahendamine, siis tegi meie Oskar Ruut selle niivõrd hästi. Pange tähele, et ta tegi selle saksa keeles, eks ole. Ta oli saksa keel koolis 3, nii et selle 3 saksa keelega tegi eksamid ära ja ainulootse juhtumina ta tõsteti kohe nagu ülemleitnant Obersturmführer aukraadi. Nii et see ka näitab tema võib-olla sellist õppimisvõimet ja tahtmist kõiki asju teha kõige paremal viisil ja parema teadmisega. Nüüd ta saadetakse nüüd pärast Töltsi saadetakse Teebitsasse sinna heidelaagrisse, kus ta siis pidi kaasa võtma, välja õpetama ja kaasa võtma sinna Narva pataljoni Ukrainasse 500 noort poissi, aga ega neid täienduseks, kuna vahepeal olid Narva pataljon oli juba esimestes lahingutes väga verised ja suuri kaotusi saadud. Nii et pataljon on vajas täiendust, aga ega päris välja õpetamata sõdurid pole mõtet ju eesliinile saata, nii et Oskar Ruut tegeles noortega. Ja mõne aja pärast siis läks juba Ukrainasse, seal see väljaõpetamine jätkus. Ja loomulikult oma, mis oli 4. kompanii, vist oli selle väljaõppekompanii number. Ja nad sattusid ka nagu eesliinile, ta sattus oma poistega. Ja vähe sellest, et eesliinile sattusid piiramisrõngasse. Et põhimõtteliselt tema siis vanema ohvitserina ja ütleme tinglikult 300 spartalast siis, kes polnud veel rindel ühtegi pauku teinud, sattusid venelaste piiramisrõngasse ja Ruut oskas nende poistega sealt elusalt välja tulla. Ja isegi nii, et nad pärast hoidsid neid positsioone peaaegu sinna maani, kui Tšerkassi kott läks kinni ja pidid hakkama taganema. Nii et seda saate ka raamatust lugeda, mismoodi, sest nendest poistest siis on siis need, kes kirjeldavad, mis ja kuidas see juhtus. Nii, ja nüüd Tšerkassi kotist võib-olla nii palju lühidalt, et põhimõtteliselt see väekoondis, kes siis, seal oli erinevad, seal oli Wehrmachti relvaassi ja terve viiking oli seal sees, kui siis tundus, et on täitsa lootusetu välja pääseda, aga Saksa väejuhatusel
kindral seal Mansteril õnnestus teha nii-öelda selline kiil, lüüa kuni siis ühe jõeni, mis on, ma arvan, kõigile Narva pataljoni meestele eluks ajaks meeles, see on Gniloi Tikic ja Lisjanka küla selle ääres. Ja Mansteini see pöördumine oligi, et parool Freiheit, ehk siis parool vabadus ja eesmärgiks oli siis Lisjanka küla, et sinna ja seal siis algasid sellised dramaatilised sündmused, kuna see jõgi ei olnud eriti nii-öelda seda ujumissõbralik, eks ole, aga välja nad sealt tulid ja meie Oskar Ruut tõi isegi ühe haavatud kaaslase kaasa, nii et ei jäta ka, öeldakse, oma kamraadi maha ei jäeta. Ja nüüd oli siis selline asi, et pataljon toodi siis nagu tagalasse Poola ja kosus vähekene ja saadeti siis Eestisse, Tallinnasse. Nad olid tee peal kuulnud, et Tallinnat on pommitatud ja et see näeb kohutav välja. Ja eks ta nii oligi, et Tallinnast toimus Vabaduse platsil paraad ja Narva pataljoni juhtis siis kohusetäitjana siis Oskar Ruut, kuna pataljoni need ülemad olid seal rivist välja langenud. Mindi siis sellesse, hiljem pärast paraadi mindi muidugi Mustpeade vennaskonna suurte saali, kus olid lauad ja söögid ja napsid lauale pandud. Ja siis Oskar Maamersi mälestuses on selline, nagu seda lõik, ta ei olnud sõdur, ta lihtsalt oli lauanaabriks, oli tal üks Narva pataljoni poiss, kes siis seletas, mismoodi nemad selle idarindel ja Ukrainas olid sõdinud ja siis poiss oli öelnud midagi sellist, et näete siin saalis neid mehi, et need ei ole parimad mehed. Parimad mehed jäid Ukrainasse. Võt sellised mehed. Loomulikult oli siis 3 nädalat puhkust järgnes ja toimus ka selline nagu formeerimine. Tõsi küll, nüüd juba Eesti diviisi koosseisus ja kuigi ta sai uue nime, 20. diviisi füsileerpataljon, aga neid hüüti sellegi poolest edasi Narva pataljoniks. Ja sellepärast oleks imelikult füsileerpataljoni vaim, eks ole, et Narva pataljoni vaim. No nii, ja olid siis nii-öelda selle väljaõppel, kuni siis oli rindele minek Narva rindele, võtsid vastu seal Krevasoo veerel Auvere lahingus venelaste rünnakukiilud, ja sealt Narva pataljoni koha pealt ja mujalt ka ei õnnestunud venelastel läbi tungida, löödid tagasi. Aga midagi on teha, Saksa väejuhatus otsustas nii-öelda rinnet õgvendada ehk natuke lühendada ja väed tõmmati Tannenbergi liinile. Ja füsileerpataljon, see 20. füsileerpataljon, kus siis oli ka meie Oskar Ruut, sai siis positsioonid sellest Lastekodumäe, esimene mägi oli siis meil ida poolt on see Lastekodumägi, sellest lõunas on Hundinõlga küla ja seal ta siis põhimõtteliselt oli kogu selle aja oli siis füsileerpataljoni käes. Vähekene võis seal liikuda, aga põhimõtteliselt see jäi sinna kuni lõpuni, kuni siis venelased otsustasid, et tõmbavad sealt väed välja, kuna sealt läbi ei minna. Aga põhimõtteliselt oligi nii, et kui seal suvel, õigus, peaks vähepeal rääkima seda ka, et siis oli nagu selline pidulik sündmus nagu Hando Ruusi pulmad, ehk siis Oskar Ruudu hea sõber, Oskar Ruut
mitte Oskar Ruut, vaid Hando Ruus, pidas pulmi, abielus Salme Kurega, pidasid pulmi ja eks eeskuju oli nakkav ja Oskar Ruut ja Helmi plaanisid ka nagu abiellumist, aga enne tehti siis selline, kuidas öelda, kihluspidu ja põhimõtteliselt võiks öelda, et see jäigi nende selliseks viimaseks kohtumiseks, sest õige pea pidi rindele minema, nii et see kihluspeost on tänu kirjavahestule ja mälestustele on, sellest saate siis lugeda. Ja loomulikult siis, kui Oskar läks rindele, siis hakati kodus nii-öelda nagu pulmadeks valmistuma. Sõja ajal tuhkagi polnud saada, ei sööki ega jooki ja riidetki oli kõiksugu talongi kaup, aga nagu ikka eestlased leiutavad ja kõik oli nagu selleks valmis ja kogu aeg oodati ja Oskarile anti ka öelda sellist, saaks öelda, lootust, et kohe siin rindel asjad natukene vaibuvad, et saab minna nii-öelda puhkusele ja võtta endale abikaasa. Aga kõik asjad läksid natuke teisiti. Et rindelt ära ei saanud, aga noh, ja pärast neid siis ägedaid Sinimägede lahinguid, noh, ma ei tea, mitu mitmest erinevast lahingust see Sinimägede lahing koosneb, aga neid oli küll ja küll. Õhus oli venelastel suur nii-öelda ülekaal, nende koorus kahurvägi pommitas tonnide viisi tina ja tuld meie meestele kaela ja nii edasi. Aga seal 2. augustil 1944 oli siis Oskar Ruut oma meestega selle Hundinorga küla juures ja venelased tahtsid sealt nagu jälle läbi minna. Oskar Ruut hävitab, see oli 2 Vene tanki ja saab haavata miinikildudega. Loomulikult viiakse ta siis sinna sidumispunkti tagalas ja seotakse ta haavad kinni. Ja ta kirjutab koju Helmile kirja ja ei tema ega keegi ei teadnud, et see jääb tema viimaseks kirjaks, kus ta siis kirjutab sellise mõtte, et kui sa vaid näeksid, milline praegu ma välja näen, siis sa jooksiksid metsa või lausa Peipsi järveni. Ja selle kirja saab Helmi kätte pärast Oskar Ruudu langemist, sest Oskar ei tahtnud sugugi püsida seal sidumispunktis, sest põhimõtteliselt oleks võinud tema vähemasti selleks ajaks oli nagu, kuidas öelda, sõda läbi. Selles mõttes, et oleks läinud puhkusele, ütleme, et ravinud ennast ja võtnud naise ja pulmad teinud ja kõike puha. Sest paar päeva hiljem venelaste nii-öelda hakkasid oma vägesid sealt tagasi tõmba, näiliselt nad püüdsid seda maskeerida loomult tohutu tulega, aga nad hakkasid viima nii-öelda Tartu alla vägesid ja pigem selline tule tegemine oli lihtsalt silmapetteks. Aga tuleme siis tagasi siis Oskar Ruudu juurde ja kui nad siis oli näinud, et noh, asi see nüüd siin sidumispunktis ma ei taha olla või oli haaranud ja kui ta kuulis ka veel, et venelased on jälle seal oma tankidega läbi murdmas, oli haaranud kiirli ja püstal kuulipilda ja läinud siis sinna Hundinorga küla juurde ja parasjagu siis selle ajal oligi venelaste tankirünnak ja vilunud tankikütina lasi 2 esimest tanki pihuks ja põrmuks leekidesse ja hüüab veel 3. tankile, et noh, umbes nii, et sellise ekstaasiga, et no tule, nüüd ma lajatan, aga juhtus see, et see Vene tank jõudis ette ja Oskar Ruut sai momentaalselt surma.
ja põhimõtteliselt jäi ka nii-öelda vahepeal või jäi siis tema laip nagu ei kellegi maale sellisele, ütleme, et nagu vaenlase tule alla ja mehed said alles nii-öelda pimeduses käia oma armastatud juhi nii-öelda seda laiba järel, et tuua ta siis ära. Toimusid siis nii-öelda sõdurimatused. Tehti kirst, pandi 2 pudelit šampust kaasa ja lasti aupauku. Elvi muidugi kirjutas vastuse või oma sellele kirjale, et tulgu, milline sa tagasi tule, kui õudsane eales, et ma ootan sud, võtan sind vastu ja ootan sind. Aga vahepeal siis oli siis see saatus oli siis nii teinud jah, et Oskar oli langenud ja pataljoni ülem pidi kirjutama siis Elvile kirja, et su peig on langenud ja avaldas kaastunnet. Omalt poolt veel Ando Ruus kirjutas oma kaastunde avalduse. Nii et sellega on nagu siis 80, lõppes siis 28-aastase noore mehe elutee. Võitlusid käisid edasi, seal siis juba tugevamalt selle Lõuna-Eestis Tartu rindel ja nii et kõik teavad, mis siis toimus Eestimaa mahajätmine ja uuesti Neuhammeris puhunemine ja Eesti diviisi taasformeerimine ja novembris 44, ma ei tea isegi, mis pärast, siis mõeldi, et igatahes selle füsileerpataljoni adjutant Lents kirjutab siis nagu esitise Oskar Ruudu autasustamiseks maavägede aulehega. Ja ütleme, et see esitises loomulikult mainib tema eeskujulikku ja vaprat käitumist rindel ja Sinimägedes. Loomulikult annab oma õnnistuse sellele ka division Ausberger, nii et see läheb teele ja sealt omakorda veel oli 4 kuud hiljem, alles veebruaris siis tuleb kinnitus või selle annetamise kohta. Ja nüüd võiks öelda, et see annetamine siis on nagu siis põhjuseks raamatukirjus, sest tema siis on ainus eestlane, kes on saanud maavägede aulehe ja aulehe panda, nii et nimi kanti aulehele ja siis selle tunnistuseks oleks olnud siis märk. Eesti diviisis, aga ta sai selle postuumselt, Eesti diviisis sai ka Ausberger selle diviisi ülem ise selle, aga ta sai samamoodi postuumselt. Ta oli saanud küll, kas oli 11 päeva või varem oli, tähendab enne oma langemist oli saanud rüütelisti, et jõudis seda õige vähe aega kanda. Ja siis postuumselt annetati siis Ausbergerile ka, nii et ma ei tea, kes Eesti diviisis vist ei olnudki ühtegi maavägede aulehe kandjat. Nii, ja mis veel siin? Järellugu on, võite ka, ütleme, et raamatu siis on, mis juhtus siis peale sõjaaegsel ajal, eks ole, ja ma ei hakkaks jälle pikemalt peatuma, saate lugeda ja mis siin veel siis? Äkki küsimus, ega võib-olla hea meelega vastaks, kui on tekkinud mingeid selliseid mõtteid või arvamusi. Mis see maavägede aulehe statuut oli, millised sangariteod kvalifitseerusid sinna alla see loetelu? Ütleme, nagu ma ütlesin, et ta on üllatuslik kõrge, kuna ma tean see rüütelist, aga ma ütlesin, et see Revisvili näitel ka, et oli ühele, eks öelda, et ta on üsna sarnased. Umbes niiviisi, et kui sul on rüütelist
siis on 2 võimalust oleks olnud, kas sa saad nüüd tammelehed sinna juurde või saad maavägede aulehe. Aga mõnel mehel on kõik, ja järjekord pole ka ise tähtis. Selles mõttes, et sul võis olla juba rüütlilist ja siis antakse sulle maavägede auleht. Või sul on maavägede auleht, võid saada rüütlilisti. Nii et selles mõttes seal ei ole vahet, kuigi maavägede aulehti anti, nagu jõuti vähem välja anda. Ja maavägede, ütleme, tuleb kogu aeg rõhutada seda maavägede auleht, sest sarnased märgid tehti ka mereväele ja lennuväele. Tõsi, mereväes nimetades ka seda autahvliks ja lennuväes oli siis Luftwaffe au nimestik või nimekiri. Nii et, aga põhimõtteliselt märgikuju oli sama, ainult, et siis keskel oli vastavalt siis ankrukuju või siis Luftwaffe kotlas. Nii et, aga jah, et oli üsna sarnase sellise, see käsitlus, ütleme, et aga mismoodi see ümber võtma seda, ma ei tea, mismoodi siis see käis. Ja nagu ma ütlesin, et Eesti see diviis saatis veel sõja lõpukuudel üsna rohkelt, nagu mis ajalehes võitleja vist mainiti, üsna rohkelt ettepanekuid autosustamiseks, aga mis lihtsalt mida ei jõutud käsitleda. Nii et see ja kui jõutud, me kindlasti teame ju, et Alfons Rebane just, kui see teada ju 30 aastat pärast sõja lõppu oma tammelehtede just annetamisest. Aga sellega on ju see probleem, et tegelikult teda see sõja ei annetatud. Ja see number, mis talle selle annetamise kohta on tegelikult oli nii-öelda, kuidas see nimetati ju rüüteliste orduühing. Ta ei olnud ordu, oli ka see peale sõja, kus need rüüteliste kavalerid käisid oma orduühingu koosolekut ja nii edasi. Siis leiti loomulikult paberite seas, et ettepanekud nime, tähendab, ette pandute nimede seas on Alfons Rebase nimi, aga ei olnud kuupäeva annetamise kohta. Nii et tegelikult selline konkreetne puudub. Ja nüüd, kui nimeks on nüüd suur admiral Dönitz on justkui annetanud, siis Dönitz oli sel ajal ju elus 70, mis ta siis on 5. aastal või? Jah, 75. aastal, Rebane suri 76. aastal, eks ole. Ja nii, et selles mõttes, justkui õige isegi, et Dönitzi antud ja tammelehed on, aga üks, härra Veit Sertser, kes on nagu pühendanud oma elu rüütiristi ajaloo igatepidi uurimisele, annab välja paksa raamatuid kõikidest gaaleridest või tähendab, et kogumik, loend kõikidest gaaleridest, pluss siis veel ajakirja Rüttelkreutzi arhiiv, kus siis on iga, mis ta kvartali ajakiri 4 korda aastas siis nii-öelda ühest või teisest mehest räägib siis pikemalt. Nii et jah, selline siis väga, ütleme, ta on üsna kõva aumärk. Kellelgi veel midagi? Millega ta neid tanke hävitas? See oli siis Panzerkord tankirusikas oli selle nimi ja seal käib siis granaat otsa ja no vaata, siin ongi ilmselt, eks selline, ma nimetaks seda, ütleme, husaari tembuks natukene. Et ta võib-olla läks hasarti nende Vene tankide küttimisega. Et ta oleks võinud olla, kui ta ütleb näiteks, et umbes tule nüüd, et ma nüüd, eks ole, lajatan sulle, siis mis see muud on, kui selline pisukene selline, et oleks võinud külma pead selle all säilitada, aga midagi pole teha. Nii see juhtus. Kas kellegi oli midagi? Kui palju neid Maalehe aulehe pandleid välja anti? Ja küsimus, vaatame järele. Suurusjärk, päris 4000 ja Rüüteliste kavalel oli 7000. See on siis jah, pisut üle poole rohkem, või üle poole vähem. Ma kohe vaatan siin nagu eraldi peatükk selle kohta tehtud, et siis nagu anda sellest märgist natukene täpsem
läbilõige. Muide, ka selle maavägede aulehe kohta on antud eraldi raamat välja. Ja siin on siis selle leheküljed, kus Oskar Ruudu nimi on sees, on ka tervest leheküljest on nagu pilt ja R-tähest kuni S-täheni on siin ja Oskar Ruudu nimega samal lehel on siis ka Otto Skortseeni nimi näiteks. Nii et ta on, ütleme, see tähendab seda, et Otto Skortseenil oli saadud rüütlirist Mussolini vabastamise eest ja alles pärast seda ta oli maaväe aulehe. Nii et kui ta ühel lehel on, siis võite arvata, et papist poisiga ei olnud tegemist. Aga ma ütlen ka selle numbri ka vaatan kohe, mis ta siin on. Nii. $4556 ja relva-SS-is oli 167 meest ja 19 oli siis eri rahvustest relva-SS-i ridades võidelnud Euroopa vabatahtlikku. 9 lätlast, 4 taanlast, 2 flaamlast, 2 soomlast, 1 eestlane ja 1 rootslane. Nii et selline siis on see nimekiri. Et suhteliselt ikkagi haruldane märk, sest aga ma kardan, muidugi see üks põhjus võib muidugi olla see ka, et hoida võib-olla rüütliristi võib-olla teatud, kuidas öelda, tasemel, et kui väga lõdva randmega rüütliriste jagada, siis võib-olla tema see, kuidas öelda, et väärtus nagu langeb, eks ta pisut, see on loomulikult ju pisut evalveeruvad märgid, teadupärast ju see alguses anti ju üsna palju noortele lenduritele, kuna see reeglistik või lennuvõitude reeglistik pärines, kas just päris esimesest maailmasõjast, aga ütleme, et siis Leegion Condori kaudu Hispaania kodusõjast ja kui seal oli siis 10 või 20 õhuvõitu, siis kohe ju rüütlirist tuli, eks ole. Hiljem sellega ei saanud, vaata mõne raudristigi veel kätte, eks ole. Nii et selles mõttes see skaalad muutuvad, eriti sellist, kus on punkti süsteemiga rüütliristide andmine, eks ole. Nii et selline. Nii et kas on veel mingisuguseid küsimusi? Mul on üks isemoodi küsimus, kui tohib. Et ma siin paar kuud tagasi käisin Balti jaama turul ja seal küsisin, et ma vaatasin, et vanasti olid teil siin märke igasuguseid ja plastikaid ja müügis ja kuidagi on nagu ära korjatud, et letid on tühjad, et siis öeldi, jah, teate, et meil tuli siin hiljuti kiri, et me ei tohi neid müüa ja siis ma nüüd teame, mis Lihulausambast sai kõik see jutt, et kas selle raamatu pärast on teile mingit kirju saadetud, kutsutud kuskile vestlusele, tsensuuri pakutud, öeldud, et raamatukaarde kujundamise pilt tuleks. No seda raamatut ei ole veel nii palju nähtud, ta on suht uus, aga ma võin tuua paar näidet varasematest raamatutest. Ma mäletan, kes mulle selle foto saatis, igatahes oli Nugiseks raamat, mis oli uhkelt pandud siis Rahvaraamatu klaasvitriini välja. Selle oli siis keegi siis nagu selle klaasi katki, ma tea, kiviga või millega löönud, nii et mul on selline pilt olemas, kus siis Nugiseks raamat on nii-öelda vitriinis ja katkise klaasi taga. Ja siis viimase raamatuga, või eelviimase. Teate sellist raamatut ka, Leitzmannist, eks ole. Siis selle Leitzmanni raamatuga oli nii, et hea sõber Küllo Arjakas kirjutas ajalehte sellise ülevaate raamatuse ja tutvustuse ja seda nägi keegi Vene saatkonnast ja Vene saatkonna lehel on siis loomulikult siis krõbe arvamus siis selle raamatu kohta ja ütleme nii, et selge on see, et
mis siis nüüd Eestis pead tõstab, nagu öeldakse, eks ole. Ja huvitaval kombel, no ma olen ka niiviisi mõelnud näiteks, et kui meil on kaitsepolitsei, kes kindlasti loeb ka nii-öelda Vene saatkonna nii-öelda kirjutisi, no oleks võinud öelda, et võib-olla annab teile relvaloa või midagi taolist, eks ole. Mis nüüd sellest svastikasse puutub? Mulle meeldib siukene sõna, see on lihtsalt svastik märk, eks ole. Aga kui tõsiselt rääkida, siis see meil ei peaks minema seda teed, kui seal Saksamaal või kuskil mujal veel on, et svastika on keelatud. Igasuguste märkide keelamine, me oleme ju näinud seda sama asja siin ka, et sa keelad ühe märgi, tuleb ju mingi teine märk asemele, eks ole, ja kolmas ja no nii, kuidas öelda, ei saagi, no ütleme, et see, noh, selliste nagu märkida on nagu kõige kergem sõdida, eks ole, et ütleme, et kui seal mingi idee on asjade taga ja noh, siis võib-olla, et nagu noh, propageerib. Noh, Saksamaal on muidugi, noh, võib-olla mõne jaoks on isegi üllatav, et Saksamaal ilmub praegu ka ju relva SS ajakiri. Sellise tagasihoidliku nimega nagu Zeitgeschichte ehk siis ajalugu. Ja loomulikult on seal peal kõik need SS-sümbolid nagu pisut nagu muudetud sellisteks kriipsukesteks, aga põhimõtteliselt see ilmub ja tal on alati sees see teade, et vastavalt liitvabariigi seadustele sõnavabadusest ja noh, ütleme, et see ja informatsiooni vabale levikule, aga ilmus see ajakiri ja ta ei oma nii-öelda, ta on puhtalt ajalooline ja ei oma mingit tegemist mingisuguse natsipropagandaga, nii et selline. Nii et aga no me teame ju siinsamas põhja pool Tallinna on Soome lennuväel on ju nende, mis ta see oli meil, Kalla joonistatud lendurimärgil on ju H-krist peas, nii-öelda svastik ja noh, teate küll, et see on sellepärast, et Soome lennuväele kinkis oma esimese lennuki Rootsi vabahärra Roosen ja tema perekonnaabil oli H-krist. Nii et lippu nad kannavad lennukitele, vist nad pole seda veel kandnud, aga põhimõtteliselt traditsioone austavad, nii et ja ei häbene seda, et nii on. Aga ma leian küll, et ei ole mõtet siin selliseid asju teha ja et mingisuguseid, noh, mis paneks naerunägusid vist asemele ja ma ei tea, mis, noh, et Eesti Vabariik võiks nii vaba olla, et meie kõiksugu tobedaid seadusi nii-öelda ei võta sealt Euroopast vastu. Olete enam sama meelt. Jah, ilmselt siis, ega ma ei müü, poes müüb muidugi see, aga ma võin hakata, kui ta olete ära ostnud, siis ma hakkan sisse kirjutama, kui sobib. Või kui ei ole küsimusi või veel kellegi küsida või midagi, märkida midagi. Aga see on muide, kahjuks on nüüd selle raamatuga, Listmani raamatuga selline lugu, kui keegi huvi tunneb, et siin saalis on praegu ainus eksemplar, eks ole, aga need pidi laos olema seda küll ja küll. Aga see, ma tegin selle raamatu lahti, sest juhtus selline tore asi, et inimesed saavad küll raamatu osta justkui poest nagu uue, sest kile all juhtu teevad ka mitte midagi, aga keegi ei osta põrsast kotis, kuna ei saa sisse vaadata, eks ole. Ja nii ongi, et ühtepidi nagu hea ja teistpidi nagu mitte väga hea. Nii et, aga ma julgen öelda, et see võib-olla on isegi, noh, kuna see ei ole mitte ainult siis nagu ühe mehe lugu, et nii-öelda jutumärkides, jah, nagu meie Listmani lugu, vaid see tegelikult kogu Listmani perekonna lugu, alates siis vanast kindralist kuni siis Luftwaffes teeninud selle
mis ta siis õepojaga, meie lihtsalt õepojaga, kes siis oli hilisema Ida-Saksa lennuväe loojate seas, nii et selline läbilõige Saksa ja Eesti ajaloost ja minu meelest on see nagu samamoodi väga huvitav. Kusjuures muidugi tasub alati rõhutada seda, et kindralkomissarist sai suur Eesti fänn, väga suur Eesti fänn. Nii et pärast veel Eestist lahkumist rääkis Eesti kohta ainult superlatiividest, nii et tasub lugeda ja uurida, milline mees ta siis oli. No veel midagi või siis läheme siis pidulikuma osa juurde.